Silapha ke namakhosi nabantu bedepartment yakhe ukuzonikezela ngalomsebenzi umhle kangaka apho sinikeza khona ngeequipment encedisana nento nabantu abafuyileyo igusha to be specific nalapho banikwa khona izinto zozixhobo zokusebenzela khona ukuze bakwazi xa befuyile imfuyo yabo bakwazi ukucheba igusha. Injongo ke karhulumente yokokuba enze ezi zinto kwezindawo ndoba abantu babancediseke bakwazi ukusuka kwezinto babekuzo befuyile babe ngabantu abafuyayo babe ngosomabhizinisi. And kwananjalo enye into eyenzakalayo kwezi programs loluhlobo zikarhulumente ukuvula amathuba emisebenzi. Lena ke si-multi-purpose center silapha namhlanje on behalf of MEC ingaphezu kwe-1.3 million imali espendwe apha ethembeni lokuba abantu balaba le ndawo bazoyigcina kakuhle bayazi injongo yabo yintoni na. Ngeke ke sidane because ngamafama la akhulayo. Enye into endivuyisileyo ke kule program ndivile babona abantu baliqela apha okanye abantu abalapha abayi-formation party yale multi-purpose center abangamafama neziphalokazayo kule wadi ngabantu abangoomama nootata nabantwana ndithweke oomama abayi-19 bandiphazana abantu abancinane abayi-youth abayi-6 nootata ke noobhuti abakhona akwaba ke bangayigcina kakuhle bayazi into uba le nto bayinikweyo yabo ne-community iyazi umsebenzi wale nto uba izonceda bona incedisana nabantwana babo ixesha okona liya phambili ingaya isanda zibe khona nezinye abantu bakhuthazeke